Akake ndisithele kwimpazamo, ndibe nemizuzu ekuthandazeni, ekuthandaza ndingala kutsho ndingala nakutshoni lobubomi bami. Ndingamkelwa, ndingamkelwa ngabangcwele bakwaThixo, bakwaThixo, bakwaThixo. Ukwenza oku kukubulisa. Ndiza kwetata, asikho mnandi namhlanje, sibethekile ngaphakathi. Kodwa siziba sayithini, senzekile. Size apha kwiqhawe intsitho, a songwriter, a composer. Ndingawenzanga made, mphathitheko, ndithetha naye ugqiba udropha ialbum yakhe. Ndivele ndithi akaxakwa uThixo wethu. Yho, walo xa ndimamelisa, ayi mani, kwintsikelelo. Thatha ifowuni quickly, ndimfowuni, "Ntsikelelo." "No mama, you came with a bomb. Uyithatha phi le nto? Ubuyenza phi?" Uthi uNtsikelelo, "Le nto ndiyenze apha estudio, erediyweni." Ndabamba okezantsi, talent abe nayo lo mfana. Ndimamela ngaphakathi, phambili nguye, ngasemva i-vocals also nguye. Ithi ingoma, noma sihlupheka, noma sibulaleka, kodwa bakuthande yona Jehova, bese ngobani thina? Masihambe bhuti, noma sihlupheka, noma sibuleleka, masiye bhuti.